Mawa Club Junta Building Better Africa Zanga Mawa wabwino mabwana ndi madonna mawa wabwino abale ndi alongo komanso mwanjira yapaderadera mawa wabwino kwa a President Professor Arthur Peter Mutharika komanso ndipereke ulemu wapadera kwa my comrade ameneyo ndi Fred Kiss Kalua, Fredo Kalua. Mundilole ndipereke ulemu wapadera chifukwa chakuti tsiku la lero ndikukumbukira zomwe Fredo Kiss Kalua wayankhula ndi nzika za dziko lino la dera lino kwathu kuno tikati nkolokosa tikanena dera lonse limene Fredo Kiss amayimira. He is our patriot. He is our member of parliament. He is our employee, but he is one of our ambassadors. Fredo Kiss Kalua. He is someone who has demonstrated that within and among ourselves, he is somebody who is ready and willing to engage, interact, and demonstrate his availability to the citizenry. That here I am. Mwandilemba ntchito, mwandituma, ndilokonzeka. Ndipo ndili ndi kuthekera kuonetsani kuna kuti ntchito ija mudandilemba ija ndidayiyamba ndikugwira ndipo ndikukutumikirani. This is one rare gift that you fellow Malawians, you fellow comrades, you fellow citizens, and you fellow patriots should be proud of. Amene tingate kumasangalala nazo ndikumayamikira ndikumaona kuti mene munthu wayambira ndi mene munthu akutionetsera tili ndi munthu amene akhonza kutitengera Malawi kupita patali. Ameneyo ndi Fredo. Bravo Fredo Kiss Kalua. Fredo Kiss sindikudzoti kodi ndikutchula ichoncho okapena there is something different I can call your name. Zandikumbutsa kunena kuti this honorable Fredo Kiss Kalua tidayenda limodzi ulendo wautali going up north kuchokera kuno ku Blantyre. It was in the earliest hours of the morning kupita ku Mpoto, ndipo tidakakhala ndi function yabwino kwambiri, ndipo after the function tidationa akuluakulu tigoneso konkuno, let us drive back tibwerere ku Blantyre. Ndipo whilst we are traveling to the north, and again after the function, 16 days of activism during those days as NGO sector, even until now, I'm part and parcel of you.
and a part and parcel of the NGO Gender Coordination Network. In addition to the same, we are now having an ambassador who is within and amongst ourselves in the sector at the National Assembly by the name of Fredo Kiss Kalua Honorable. Congratulations. Chomwe mapanga apapa few days ago, was it on Saturday or Sunday, you were addressing a good gathering. Kungoti sindikada sinadziwe komanso mwina vuto linala kuti ndinapita kukakhala nawo kumaliro kuzomba sinkadakwanitsa kuti ndipange nawo atendi, even if mwina mukadandiuza mwina sinkadakwanitsa, koma chango ndisangalatsa olemekezeka Fredo Kiss Kalua chifukwa zaonetsa kunena kuti chomwe chimachitika pa gulu pakati pa wanthu mumachibweretsa anthu nonse pamodzi nkuwuzana zomwe zikuchitika mu dera lanu, komanso ndikutha kukhalirana limodzi ndikuwuzana zochita komanso kudziwa zomwe anthu ena angathenso kuchita ndi dera la kwawo komanso ndi dera lino, zomwe zikuonetsa kuti aphungu a nyumba ya malamulo, they are not ordinaries, they are honorables. And in this respect, adziwe kunena kuti udindo wanu ngati aphungu, you are not above everyone, but you are part of the engagement. And ndikutsimikizireni kunena kuti you have the support. Komanso pali anthu ena amene amadziona kuti akafikapo kuti asankhidwa, they are isolated and they are more important than ordinaries. In this respect, adziwe kunena kuti whether you are honorable, when you are in the National Assembly, you are an employee, just like what Fredo Kiss Kalua Honorable has demonstrated. This has given me that inspiration, that's given me a hope that we have somebody who is a genuine civil servant, a humble servant. Not civil, but he is an honorable, humble servant, a genuine patriot who has been sent to serving the citizenry at a different level. Katipezereni mankhwala nzipatala, tigulireni ambulance kapena tionani nsewu tikonzenso, tiwonjezere kuti we want the road network ikule, okapena anthu ma employees kapena tipangeza kuti to engaging okapena to improving the services kuti anthu aone kusintha kwa zinthu mudera limene munthu amutuma kuti akagwire ntchito. How many of you members of the National Assembly, you dutifully look at what others have done or have sent you to do to the August House, kunyumba mbala ya malango, kunyumba ya malamulo, kumene kuja mukapita mapita kuti mapita kukatumikira. You are there as servants, just like equally. Ndikukumbukira ndikamamvera some of the people akamayankhula zomwe amafotokoza nkhawa zomwe atumizidwa, ndipo I remember a certain gentle lady, a lady for amene ankalankhula dziko lina, adayankhula zonena kuti sindikufuna mundipatse salary yonseyo. Part of my salary ipite ku constituency kwanga, ineyo mudzindipatsa. Or it Guinea-Bissau? There should be another country that woman demonstrated her genuine commitment. She exhibited kuti she is a humble servant. She was ready
and willing to serving the interests of the employees. Her employees ndi amene amawatumikira ndipo amayankhula. Tikamapanga zinthu amayi ndi abambo tizizindikira kumene munthu ukuchokera. Mtengo umayang'ana kumene iwo wagwera. Ndi zimene walankhula Fredo Keith Kaluwa akutionetsera kunena kuti amayi ndi abambo ali ndi kuthekera kofuna kuti chilichonse ma members of the diplomatic corps kaya ndi anthu amene muli kumayiko akunja kaya mukufuna kuthandiza. It's about time for people like Fredo Keith Kaluwa to expand dera lake komanso zochitika zimene zili modera mwake ncholinga chakuti anthu adziona kusintha pa chinthu china chilichonse. They must register success. They must be able to see a degree of differences pa chimene munthu akuona ndipo wamuchitira ndipo mtuma kuti akawagwirire ntchito ku nyumba ya malamulo. Ma employees anu kapena ma employers anu adzimva kukoma, adzimva kusintha, dzona kusintha ndipo adzidziwa kuzindikira kwamene umoyo wa chinthu umoyo wa munthu umatha kusinthira. Zomwe wapanga Honorable Fredo Keith Kaluwa in Bile Banda, I am feeling hugely indebted and I wish to commend and thank you. Ndipo ndipemphe all other honorable members of the National Assembly in that august house. Muzindikire kuti you are not above everyone. You are supposed to humble yourself and consider yourself as a citizen, very loyal to the people, komanso very engaging with the ordinaries. Nzika zanu zizitha kuona kusinthika kwa mioyo komanso anthu adziona kunena kuti kukubwera zinthu every month kapena every period of time china chake chikuchitika chikupita chitsogolo. Ndipo ndi chikhulupiriro kuti Honorable Fredo Keith Kaluwa, the way you have started here now kuno kusochised ndi madera ena around your constituency tiona kusinthika mene timakapanga cast vote pamene paja panatipatsa chiphunzitso kuti ayi apatu tikufuna kubweretsa Malawi wina. Zimene adapanga a Professor Arthur Peter Mutharika Nkulukuta Moyo wonetsa kwa nzika zake kunena kuti amayi ndi abambo this is untouchable. We need to adjust we need to pull up our socks. Tizindikire kuti Nkulukuta Moyo wabwera osati kudzasangalatsa koma wabwera kudzasintha. Chifukwa chaichi amayi ndi abambo ndaoneranso ine ngati Bile Banda kuti zikuoneka kuti pakati pathu with the way Fredo Keith Kaluwa wapangira engagement ya wanthu muitana anthu kupita ku nyumba ya malamulo, mphala ya malango akaone abwenzi ndi abale ndi alongo, and make it a deliberate policy kono ndidzirana anthu nyengo ina iliyonse kapena nthawi ina iliyonse within the community komanso kupanga zinthu zokuti muone kusintha, to see some developments. Mangani holo pangani ka development kena kakuti anthu adziloza kuti ichi ndi Fredo Keith initiative. Tione kusintha kwa zinthu kumanga olo kapena ka filling station kokuti anthu adziko kugulako mafuta zikatsirisaso mafuta olo kachipatala chimene Fredo wapanga initiate in this particular area, komanso kumanga zinyumba zakuti anthu azitha kuona kuti these 50 houses mwezi chaka chinocho
This is an initiative yoti nyumba za pantengo otsika zimene nzika za dziko zitha kuona kusintha kwa Amalawi. Zimene zijazo tilione dziko kusintha by the initiative of an individual who is an honorable MP in the National Assembly. There are quite a lot of proposals that we are all, as a person, I can put on your level. As we are discussing, Tukupita Ndukubera, Konoth, we discussed a lot, and little did I know, kunena kuti ine ndidzapanga chakuti, ndidzayesetsa panga chakuti, ndipo zaphera mphongo pano, kunena kuti in you, there is indeed a genuine commitment and a genuine heart of a humble citizen who is ready and willing to do all that this country can not learn deliberately, but can see the beauty of having an honorable member of parliament. Ntchito zamanja amuntu zimaoneka zikamba machitika mene zikuchita akuwapangira Fredo Kiskaluwa. Kumanga kwa nyumba, tuone chipatala chitamangidwa, tuone so development project ina ka television kena kakumangidwa akatidzipanga chakuti, kandi MB radio station ina akatidzipangaso chakuti, apaso tofuna papangaso zakuti. Izizi tizitha kuti ntchito zamanja amene ali phungu MP. We can, when you're looking for national development, yes, azitha kuona ntchito zamanja ake. I admire Sigurina. I was visited by the former British High Commissioner Wildash. He visited me, Office Kwanga, Malawi Watch. Then, when my office was influential, ndipo anandiendera Wildash, he visited me, and I felt so much humbled, so much indebted. The former European Union ambassador adandienderanso ku office kwanga, ndipo ndidamva kukoma. And the other ambassador was Japan, the woman. She visited me, and we had that cordial engagement and adandibatsa support kuti andibangeka project kena kake. As I earlier said, the former diplomatic, EU ambassador, Wildash visited me, and Alexander Baum visited me as well. Zimenezo zimakupatsa chilimbikiso, and the support I got, it gave room to the office kuti tilindia anthu amene amatha kuona ubwino wa munthu kapena so ubwino wa ntchito za manja a munthu. Ndi zimenezo ndi zimene ndifuna ndipangenso score and emphasize kunoti kuti zomwe akupanga waonetsa Fredo Kiskaluwa ndi chinthu chimene ine ndachinyadira, ndipo ndichiyembekezo kunoti Fredo Kis, you will not stop there just by rhetoric. You will make sure that it should become part of your agenda for engagements, cordial interaction. Kumana ndi wanthu pafupi, and kumaona zinthu zikamachitika, kumatha kufikirika, kumaso kumafikiraso ena, chifukwa chakuti being an electorate, a member of the National Assembly, people elected you or put you to the National Assembly for good reasons. Chifukwa ichi ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti mmene ntchito zanu zamanja anu mwayambira zisasike pakuchita kungokhala kuti anthu adzingokuona ndi zinateretu, ukapena panachitika zakuti, ukapena pamaliro pokha iya, ukapenanso ukuthandizire mwina kungogula macoffin. No, even kupanga construct coffin workshop where people can be able to buy my coffin at a reasonable cost
but most effective cost benefit analysis imene mwene timapanga ma contribution pa zinthu zokuti anthu akuyikako ndalama kawo ikhale ngati fund yoti anthu azichitira ubwino ku dziko lawo lomwe. There quite a lot of things that Fredo Kiss zomwe tinkakambirana ulendo tikupita kumpoto kuja ndi kubwera, we can begin to engaging just like mene ndinakambirana tsiku lina ndi the honorable from the north, Right Honorable Frank Tumpali Mwene Fumbo. He was another humble man. Amene kukambirana kwatu when he was the Deputy Minister of Agriculture. Tidakambirana zinthu zomwe zidaonetsa kusintha kwa Malawi. And that was the period when I was during the late Bingo's time. May his soul rest in peace. In this respect, amayi abambo kwina kuli konse, just like menanali Zomera Ngwira, the way he demonstrated and exhibited, pali anthu ambiri kana wachula, koma ndikunena kuti pali anthu amene ntchito zamanjawo becomes, you cannot compare because of their levels of humility and the levels of collaboration. Amayi abambo tenti zikhala ndi mtima ochitira ubwino anzathu. Tiona mmene amapangira zinthu olemekezeka mayi wanga, mayi Mary Tom na Vicha. Ngakhalenso olemekezeka mayi akunyumba ya ku mining. Mami Mulungu akuchita ndi chifundo. Mumakhala very humble and very ready and willing to dutifully do all that you can do for others. It is rare in many people for people to emulate. And owing to the same, ndipempe Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, ntchito za manjano ngati momwe akuyankhulira kachenje achimwene. Honorable, you are not only a man, you are an honorable person. Equally, my colleague, Comrade Mtolo, Comrade Ntanyiwa, and all other many colleagues, Amangochi, right on. Tieni tizita kubwera pamodzi, tizikamba nkhani ngati zomwe wapanga Fredo Kiss Kaluwa. Tieni tichitire ubwino dziko lathu to create an enabling environment for all citizenry kuti Malawi ikhale dziko lofikirika komanso losinthika. Zomwe apanga a president ndipo ndichita kukuyankhulani chifukwa tamva kukoma zomwe apanga. Even in the sona imene mwapereka kuti ndipange comment ndipepese Your Excellency mwina chifukwa chakuti ndinathamanga kupita kumaliro kuzomba. Professor Kalinde Kafe, we lost his son. And I strongly felt bad. Ndipo amayi abambo nyengo ngati zimenezi tizitha magwirana manja. Ndipo tieni tichitire ubwino wina aliyense mu nyengo ngati izi tikakhala kuti taferedwa okapita taonekeredwa zovuta. Komanso pakakhala zabwino kaya zosangalatsa tieni tizigwirana manja kapena tizikhala limodzi. Ambuye Mulungu wakumwamba muchitire chotheka pamene Amalawi amapanga celebrate Right Honorable the late SKC, when we are celebrating his birthday. Few days ago, we were now remembering his life. Koma chifukwa chakuti umakhala kuti you were short of sungakwanitse koma Right Honorable Madam Mary, Professor Mary Chirima, I strongly feel sad that I wasn't available. We cannot be part all the time. Koma, the death of SKC was more like a celebration to all of us. Let me go back. Kwa amayi abambo kunena kuti
pamene tikukumbukira nyengo zosiyana-siyana tizitha kumabwera pamodzi, kugwirana manja, kuthangatana, kuona ubwino wa chinthu kapenanso pamene mavuto a munthu wina. Nkhawa za munthu zimatipatsa chiphunzitso komanso chilimbikitso. Tiyeni tigwirane manja, tiyeni titukulane, tiyeni tithangatane. Malawi can change. Mavuto amatipatsa phunziro, komanso mavuto amatithandiza kusintha ndi kutenga Malawi kupita chitsogolo, kapenanso kuphunzitsana to make Malawi again, greater again. Mulungu mudalitse Malawi. Mulungu mulikonde dziko la mama, nzika za Malawi zithe kuona kusintha. Ambuye Mulungu wakumwamba, nyengo izi ndi nyengo za mtengo wapatali, chifukwa choti mkulukuta moyo wathu ali pakati pathu. Let us support APM, Professor Arthur Peter Mutharika. On the day like this, we are with you. When Parliament is meeting, we have a lot more to share. We have a lot more to discuss. We have a lot more to articulate, but also we have a lot more to engage in making Malawi greater again. May God bless our mother, Malawi, inshallah. Thank you very much, fellow patriots. Thank you very much, fellow citizens. Making Malawi greater again. Thank you very much.